Сваё 90-годдзе Марыя Сафронаўна сустракае са слязамі на вачах, але з добрым настроем. Шмат падарункаў і віншаванняў у гэты дзень, у тым ліку ад старшыні Брэсцкага райвыканкама Уладзіміра Сенчука. Для нас действительно это значимое событие, потому что всего на территории района сегодня проживает 12 ветеранов Великой Отечественной войны. Мария Сафоновна является одним из них. Она в 15-летнем возрасте работала в сельском хозяйстве, в колхозе, выполняя самые тяжелые работы, потому что на то время мужчин, естественно, не хватало. И она для нас, ну, является вот тем примером, когда, работая, отдавая себя, можно тоже заработать вот этот вот авторитет, который и сегодня есть у нее. Успаміны пра вайну заўсёды побач. Пра яе Марыя Дзеружынская ведае зусім не па чутках. Спачатку акупацыя, а потым канцлагер. Детства не было, и юности не было, вся в Ничего, работе, в ничего. тяжелой работе. Плуг на себе тягали в колхозе. И всюду первое. Все из песни, из песни, из песни. Из Ну и песни. сейчас поет. И Сидит сейчас. вот на качельках и песенки Сяджу и поет. мычу. Радио любит слушать, там поют. И она, о, современные песни все знают. И Киркорова, и все поет. Лёс Марыі Сафронаўны быў вельмі складаны, але, нягледзячы на гэта, яна любіць жыццё і дзякуе Богу за сваю сям'ю. Детки мои хорошие, дочушка и зять, дай Бог им здоровья, до моих годов дожить. И внучики все добрые, милые все. А яны, ў сваю чаргу, вельмі любяць бабулю, шкадуюць і дапамагаюць.